Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, dase North Korea ye dase tiyar ói giyé goi, Iranore dase nuclear átiyar dibolla, nuclear dibolla. Tóile hísafe yián ekkán bodda ekkán dase mani duniyattu sinta gora forede hotá, ar hákikot dahá zar, hotár maze biccác ana forede endilla ekkán hotá. Isolated country hísafe, ar dase nuclear dase mani Kim Jong Un e dase mani ediyar president e, North Korea ttu dibo de yiáno dahá zar, Iranor news ottu tuli diye. Ar Russia ttu dase zanai diye, beca beci dec tiyar asé Iranore nuclear dibolla. Tóile hísafe ehón no Iranor to ar nuclear bana no forer, bolke Iranore nuclear doiya ready ói giyé goi, tiyar ói giyé goi. Ar aijjó Iran ehóno duniyattu modot no mage, utar dhoilla fot dóra modot maga Yuropor, Amerikar, aijjó Iran ehóno hamil no gore, bolke Iranore China, Russia ye zeddúr support gori farer, mal foóñsai farer, hotá loi farer, diplomasi loi farer, begilattu dase tara zita dase, kela tara sóiyet asé duwa, Iran sóiyet asé duwa, kanunor maze asé duwa. Tóile yiánor maze dase yala Iranottu hono aijja uggwá ta alhamdulillah onora dekiba ottu Iranor public beci support or maze asé Iranolla. Dase dua gorer, ode Allar nobir zetara niki mujahidin okkol asé, zin niki follower asé, ítara zitibolla. Dase ar dase yiáno hoódde ki buli hoile fottí uggwá dase mani lorai ibár maze ziba soler, ibár maze hár uggwár maze, hár ekkánor maze dase ziti aibolla, maribolla, no hoçibolla, fissá no aibolla. Saiccá ibár maze asé de hísafe. Yar baade yó dase Iranolla ar ekkán zitar maze asé de Iranottu hono nuclear mara no forer. Nuclear hoóde ibá safety lla. Ya zendilla marera bom, ya zendilla niki dase Israelore marat cúru dóijje ya Gaza banara. Héndilla misail in marat tákile uddá dase hótom ói zaibói. Hoddin óite óite, hom mac óite óite. Toi bana Israelor fise supplier asé Europe edde America. Iranor fise nai héndilla no. Iranore yó supply gore asé. Iranore yó tel supply gorer boro boro container loi onora dekó no zani. Boro boro container loi missile launcher óite, missile óite, bout mal okkol dase Iranor maze goille. Boro boro átiyar goille Iranor maze. Bodda bodda dase saruk Iranor maze goille gai. Aró baattu. Yar baade yó dase tarar supply chain bon no óibo. Tarar supply chain tara Chinar ikkattu dóra tarar Pakistanor ikkattu dóra kúla asé. Yar baade yó dase tara dase regional war zorurot, goronnan zorurot no de buijjé de. Tara dase cántir maze, tara dase soboror maze asé de yiánor maze Allah taala tarare zitabok. Tara beca beci soborore kaim rakí faijje. Tara dase hár halotor maze soborore iktiyar goijje. Ar soborore iktiyar goredde yiánor maze tara zitat asé, diplomasir maze, UN or maze, ar Israelore maredde yiánor maze yó tara zitat asé. Toi Hormuz ziyán niki ekkán doijja asé, yián bon goille motor duniyar maze dase tel beci mongo ói zaiboi, héntu nelibo, supply chain nelibo, montor hom neli faribo, de endilla halot ói zaiboi. Ar dase, ar lorai yián maze doijja hañsar maze óiye hoile, tóile dase aró dase supply chain or maze, telor maze dam aró beca beci uri zaiboi. Toi cántire kaim rakí faijje de yián, bák gori ore dase jozbati sáte dase Israelor sailor maze fori no zagoi, Amerikar sailor maze fori no zagoi. Toi tara sobor ola de yián dahá zar. Ar fura musolman mamalik, OIC, Turkir maze ziba boiça boicce, iba ekkán koumolla, musolmanolla beci faida óiye, ekkán NATO decor maze zaiyóre boicce goi. Ar híyan maze boicce de ottor maze ham yián óiye de hísafe. Tóile hé hísafe dase héçe yó bout dhoilla dase mumikka musolmanolla faida óibo de asé, ettefak, ettehad tákile, zen ehón Pakistan laimme, hén, fottí ekkán decó zodi ki ettefak ói faille. Toi ehón ere dhakuttu sára hañsar maze Yemen asé, Irak, Siriya, Lebanonor maze Hezbollah, toi dec iín beggílottu dase ódode Amerikare, Amerikar fous ókkolore héntu modot, beci bák de hísafe héntu tara dase rasta banai di hísafe maribo, Siriyar de Irakor híkkattu, tóile híkkar maze dase Amerikar base ore Sunni Ciya beggíne mili maribo de, dase ere táito no dibo de halot beci dase dahá zar. Toi itara beggínore Irane kontrolor maze raikké, soboror maze raikké, dase bodda masala ói no zagoi fán, utara Amerika yó bout dhoilla goribo to, regionor maze bout dhoilla óit fare. Toi alhamdulillah, iba hé durot no zaiyóre, soboror iktiyar rakíyóre, Dairek dase nicana, dairek dase Israiloré raikké de. Yián bicí kabili kobul hotá. Toi incállah dase añára musolmanottú, Rohingyattú ódode, musolman dec ókkol loi óre dase hámdordi ar dase ódde mosolar mazé zuazur tákon sa. Ar héndilla Amerikar loi óti, héndilla UN loi óti, añárar Rohingyar mamala yiánor mazé, ar hás gorí musolman loi óre dase boni mili, dase mosola yián ikká modot faibolla, tarár hálotore Pakistanor giyare ikká sára hásar politics hon decor mazé hon decor fáisla óinla neledde. Ódode hé decore, hé decor fáisla, hé decor dase zeéndilla condemn gorér Amerikare, zeéndilla condemn gorér giyare, ódode héen Rohingyalla modot rasta neledde surot. Onora ódode beggín loi hotá, kiyólla añára musolman, ódode beggín añára zeén tarálla gorír, tará añárálla goríbo incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.